Good evening. Salasalamat tay nangkayo amin na wada ay bikila dingit sinan na pamilya. Nan basit siguro ay i-share ko, kayat ko ay i-focus asangkan tan na last before ay kumaan si Vice Gov kan tan na Daddy's Hands. There is always love in Daddy's hands ay kanana. Ket siya met no kas-ano ay describe tako nan love of a father. The love of a father is silent, yet it is true and real. Nan love nan usa ay ama, it does not come with words or grand gestures ay kanan di English. Very silent nan ikakkan nan love nan usa ay ama isu a no maminsan, am-ameg ken tako ay kaigurutan. Adi no maminsan ay tako masapul isiat di ibagbaga ay, datuna, datuna, datuna nan pananglayad mi ken sika, tay siya nan ikakkan tako ngem kasangkanak sidi tet-ewa. Siguro nariknan da John Reyna, si Manong Matthew met ket nagginek. Ya no, ngem no sasangkanan di English sidi en, the love of a father is as the silent strength of the family. Siya nan kanakanan tako en not necessarily ay ipapailan di ama, ngem deep inside, ket talaga ay layad nan kayat na ay ipaila. Isu nga ken tako amin ay wada sina, ken sika John Ray, to all of you, no sino nan nang who lost his father, you are not alone. It is mayat genan ay to grieve, to remember, and to cherish the moments, the good moments you had with your father, ito John Ray, you had with your father, Manong Matthew. Ket umdan sangkanan, dedengek san sharing da Pastor nga Vice Gov ya Sangguniang Charles sidi ay adi met bumato nan usa ay ipugaw. Ngem no maminsan, wada nan memories tako as nan usa ay ama, siya met laeng nan, it is the fabric. No kanan takon fabric, siya nan manguules met laeng ken tako ay aman di pamilya, it's either ay siya nan mangpapigsa ken datako or siya nan mangpalusdoy ken datako. Ngem sapay koma John Ray, ta nan gawis ay memories mo ken amayo, ket siya kayat koma nan mangpapigsa ken sika met a kas aman di usa ay pamilya. No wada man di narikriknam si pain, tay no maminsan siya nan kanan tako en, the pain is profound. Siya nan mang-penetrate ay napigsa ay mangnenemneman tako sinan ama tako ay wada nan saksakiten na. Iwasit mo koma datodi ta kayat nan gawis ay narikriknam ken amayo, siya met koma abes nan mangpapigsa ken sika ay bumalin ay aman nan pamilyam, tay di met nawadwadet nan ananak mo. Kasin ko dublien, the love of a father is silent or quiet, yet it is true and real. Siya di siguro nan kayat ko ay i-share, tay ammo tako met si Manong Matthew. Isu tulad din yun ak ay si Manong Bakwan. Ay siya koma nan no datako koma ay manag-inom. Dapat wada nan ited koma di kompanya di alak inya no matey tako tay siya met nan gagapu ay malusan nan malus. Isu nga sa tako sabot di ba, sa sanggunian ta, sa da i-resolution no waday kabalinana. Ngem to Manong Matthew, I will always be remembered. Produce product dan. Man ay ipugaw, no umal-alid baley ket natalna, ngem no irugiam nan istorya ket mayat nan ikakana ay men istorya men bagbaga pay. Adi pay ammo tako met nan isu pay ay katina, siya koma abes nan challenge ken tako ay ama met sinan isu pay lalaki, ket siya sangkanan Vice Gov alkaw nisti, gegken tako nan limitations tako met laeng, tako met laeng nan mang-decide no kaano di adi tako ammo nan kateyan tako, ngem no wada nan tap-in nan bisyo ay isu pay si mangdadael sinan ikakkan nan biag tako. Kasin, rest in peace, Manong Matthew, and to the family. We extend our utmost condolences. And how do we help? We help you through prayers. Not just prayers, but healing prayers. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, our beloved mayor. Isnan message.